Abang dan cancingnya Babe. Ketemu lagi sama Bu Ika. Hari ini, bentar. Hari ini Bu Ika mau masak, mau madang sayur sop, tempe mendoan sama sambal goang ya. Pakai tomat juga, pakai jeruk limau juga ya. Sekarang Bu Ika mau ngulek dulu nih. Karena ini live. Halo, Tiara Bulan. Halo semua. Minta like-nya dulu, yang masuk harus like ya. Sih. Yang masuk harus like. Oke. Okay? Halo yang dari Aceh. Halo Kalimantan, Lombok. Saya mau nyambel dulu ya. Masak sop tanpa sambal itu kurang mantul. Halo Dewi. Ayo yang masuk like. Ini ada 100 orang yang nonton. 107, 108, 109, like dulu ayo. Halo, salam kenal Dame Vivo, Yulita. Halo Jaksel, kelihatan nggak? Baik lagi ngulek. Bikin sambelnya dulu baru kita madang cuy. Terus kita pakein tomat. Udah pada nonton video mukbang belum? Di channelnya Ika Akmalia yang satunya lagi. Yang belum ditonton ya. Jangan lupa di like sama di share videonya Po Ika. Ajib amat po, I'm fans from Indonesia. Udah ngomong bahasa Indonesia bae, ora usah pakai bahasa Inggrisan. Kalau di sini siang jam 1. Ini makanya Po Ika mau makan karena belum sarapan dari pagi, cuy. Tuh, sambel. Sekarang kita potong limau cow. Tuangkan saja, satu aja setengah, setengahnya lagi kita taruh di sop ya. So, saatnya kita madang. Mantap sambelnya, Po. Mantap pisan. Nah, nih masakannya saya. Nasinya sudah matang. Kita sendok. Nasi panas. Tempe mendoan ala-ala. Tuh. Yang ini angus, setengah angus sih, tapi masih enak dimakan. Terus ini sop ayamnya. So, jangan lupa kita pakai bawang goreng. Di nasinya juga pakai bawang goreng. Sambal. Terus sopnya kita pakaiin limau, jeruk limau, ya. Mantul. So, kita mukbang. Habis mukbang baru baca-baca komen ya. Nah, mantul. Dingin-dingin gini paling enak makan sop ya kan. Terus ini sambal, ini tempe mendoannya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Seruput dulu ya. Mantul. Bismillah. Dang. Gilir, gilir, gilir. Ini yang nonton 258, like-nya mana nih? Minta like-nya dong. Ngiler lagi, madang lagi. Ah. Kayaknya saya mau kena radang tenggorokan deh. Ada rada sakit-sakit gitu. Halo, halo. Makan, cintakan. Depok habis hujan, mantul. Halo Malaysia. Kasut Tatik, Meti Nathan, Hani Ambar. Yummy. Waalaikumsalam Bang As, Pak Puasa Bang As, lupa saya. Jogja, Jogja. Ayamnya panas. Munawar, Anggi dari Bogor, Yani Pratiwi. Sama Pris ya, Amah ya. Medan, Mike. Ayamnya panas. Siang, jam 1. Saya orang Depok. Halo Palu, Muzalifah, Abu Bakar, Sulawesi, siapanya? Cuma cabe, tomat, sama jeruk sambel, jeruk limau. Bumbunya garam sama penyedap. Makasih kok. Paha atas, paha bawah. Makan Aswa, Bang puasa, Bang apa ya, saya lupa. Ada Mikachu. Manado Iin. Mentah Widya. Tips kalau mau bikin sop ayam, daging yang nggak mau hancur itu digoreng dulu sebentar tanpa minyak. Jadi ayamnya digoreng tanpa minyak sampai airnya keluar semua, terus sampai kecoklatan baru dituangin ke dalam sop. Terus biar nggak mau bau amis, sebelum digoreng ayamnya, digoreng tanpa minyak ya, itu peresin dulu jeruk nipis atau jeruk lemon, terus garam sama lada, dijamin mantul. Ngambil tisu dulu ya. Ini soalnya apa? Ingusan. Oh, gimana cara dapetin bule? Mana ya? Bang Sabrina lagi dinas ke Jerman. Ini udah banyak sayurannya. Dia mau ngalap, cuma sop aja sayurnya udah banyak. Cukup lah. Kan. Ya, saya suapin dulu ya. Buat abang None yang lagi nonton Poika. Makan. Mereka wakilin. Kerupuknya oleh aja. Yep. Malam mangga ini. Halo Pemedika. Iba Ica, halo. 16 menit. Halo Siti Sulastri. Di-share ya vlog saya Siti ke teman-teman. Berapa ya? 3 kali. Wah, pengen nih. Ayamnya sampai jatuh. Berapa menit? Sop sama sambal goang tuh emang nyocok banget ya. Pedes Paulina Cang. Ora sempet bikin teh madu. Mampol. Halo Arba dari Bekasi. Kalian udah nonton ini belum? Vlog mukbang saya yang satunya lagi. Halo Fatimah. Seger. 3 derajat Paulina Chang. Resep awet muda. Always positive thinking. Cie, lebay banget kok Ika. Ayo anti tonton. Siti Komaria makan. Enggak hujan. Yang sabar ya, Yusa Rahma. Ini. Bang Saben lagi di Jerman. Mau dong bandengnya. Love you, Idi. Gue cocok banget sop sama sambal limo. Halo Emil. Makasih Rania Putri. Halo Ahlan. Ayu Fitriana dari Bintaro. Seger. Mau bikin pecak. Cuma belum nemu ikannya. Tuh. Halo Palembang. Alhamdulillah ya Fitriani. Oh, mantap, murah 25 kilo. Jurnalisa udah kemarin malam Minggu kan. Jam 1. Halo Grace Bandung. Jangan diet-diet, Fatimah. Sampai keluar mata, wih. Makan enggak ini? Halo Hilda dari Jakarta Timur. Enggak nambah. Daun labu nggak ada di sini ya di channel. Bye, Dinda. Halo Muna dari Brebes, Depok. Bunda Putri dari Malang. Salam kenal Eti Adi. Halo Siska Bangka Barat. Kan. Pernah bikin pempek gagal. Alhamdulillah masih bisa baca. Halo Botak dari Palembang. Ujang Tuti. Halo Agnesa. Mantap. Tidak. Waalaikumsalam Najwa. Mantap Amerika. Makasih ulas AC. Makan sop tuh cepet kenyang karena apa? Karena kita makan kuahnya juga kan. Jadi nasi sedikit juga udah kenyang sama air. Betul enggak? Halo Munawar. Saya Cina Angkat Rizky Putri. Salam kenal Liniawati. Alhamdulillah. Ajib. Wah. Iya tidak. Enak Evi. Makasih guys. Siapa yang terakhir? Amin di Tanah Sari. Belum tahu kapan pulangnya. Ndak, Ratna. Yuk ya. 13. Ayo Lestari. Habis. Alhamdulillah. Bukan Bapernas. Halo Eka. Sudah nadu. Kita wajah belum turun nasi hijau. Desember kali ya. Biasanya kalau emang kalau bulan November gitu, kadang datang banyak. Alhamdulillah. Ntar plus hilang gitu. Ntar datang lagi banyak, ntar hilang. Biasanya tuh Desember, Januari, Februari itu baru saljunya stay karena suhunya udah minus, udah minus terus tuh. -2, -3, -4. Januari, Desember itu biasanya minusnya sampai 15, 16, kadang-kadang ada yang sampai minus 19, 20 ada. Iya, jadi tuh labil kalau November tuh saljunya masih labil. Cepok-cepok Muriani. Sini kalau ke kota rame. Tapi biasanya tahun baruan saya di rumah. Di rumah juga banyak yang pada masang kembang api. Jadi saya di rumah baik. Iya, sekarang 3 derajat suhu. Ya senang tuh kalau ayam tuh daging, tulang-tulang muda gini, makannya kayak lauk gitu ya. Nanti tanggal 7 saya ke rumahnya Kak Via, karena Kak Via ulang tahun yang ke-40. Jadi nanti mau ngerayain ulang tahunnya Kak Via di rumahnya. Jangan dong, jangan bawa anak, Komedika. Makin habis aja ntar apel saya. Sayang 32 apa nih? Halo Semarang. Cipok-cipok, mana Octavia? Iya, udah kena sudah. Saya udah mau selesai. Ini lagi garotin tulang. Halo Bogor. Iya, Kak Via itu kakak saya. Iya, ulang tahun yang ke-40. Insya Allah nanti bikin. Bikinnya mau bikin es buah ntar. Pakai salju. Apaan ini nyam-nyam? Sedap. Udah ya. Selesai mukbangnya. Yang mau ngobrol, ayo ngobrol. Mau tanya apa, ayo? Ikutin deh. Iya, bersih. Poika Depoknya di mana, Po? Margonda bukan? Bukan, Cinangka. Cinangka Sawangan. Tadi sambalnya kok bersih ya, Po? Oh, udah habis dimakan. Masih ada jamur di hutan, Po? Udah nggak ada, Po Ita. Kalau udah masuk musim gini udah nggak ada jamur. Enggak, dalam rumah kan hangat. Saya Cilodong, Po. Oke. Di sana jam berapa, Po? Di sini mau jam 1:30. Halo, Po Ika. Ayo main ke Bali, Po. Ongkosin ayo, Korani. Po, di halaman rumah Po bisa tanam sabari ya, Po? Bisa. Po, saya tikus nggak? Penasaran, banyak tikus di sini. Di sini ada tikus. Lagi di kota, banyak kota tikus. Tapi kalau di sini paling tikus sawah. Banyak sawah sini. Bukan sawah sih. Apa? Sawah gandum. Poiko baru muncul ya, Poiko. Saya udah punya SIM, Po, udah lama. Di sini tikus pada barbar. Ah, maksudnya apa, Ramadan? Wih, gila, burung banyak amat. Po, kalau mau jalan ke kota jauh ya, Po? Bawa pakai mobil sekitar 7-10 menit. Ya Allah, masih aja keluar mata. Ya, halo, Sintang. Anyway, izin pamit, Po, mau kerja malam dulu. Duh, padahal pengen banget Sal ngobrol. Bye for now. Oke, Grace Moniung. Hai, beli nangke. Po, kapan panen buah-buahan lagi? Oh, tahun depan Ayu Lestari. Po Ika ikut ngobrol ya, Po. Oke, Andri, Joshua, silahkan. Po, saya Cibinong, Po. Oke, Bella. Halo, Ana Veronica. Masak pepes ikan dong, Po. Assalamualaikum, Po Ika. Salam kenal, Zalwa. Po, itu kemarin rusa liar ya, Po? Rusa liar, cuy. Saya mau cuci tangan dulu ya. Cuci tangan dahulu. Halo, Sari Elin. Iya. Poika subscriber baru saya ya. Udah berapa lama subscribe saya? Halo Maluku, Ternate. Si Jali bawa cewek. Iya, kemarin tuh si Jali. Tiba-tiba juk-juk dia bawa si Jali katanya. Oh, kenalin nih cewek ayah Romlah namanya, katanya gitu. Ya lo Jali, lo bawa cewek itu si Romlah anak siapa? Lo bawa ke sini. Ntar kalau tahu-tahu tuh anak orang bunting kan malu kita. Tiba-tiba bawa cewek ke rumah udah bunting baik. Kena kita ngawinin ya nggak? Si Jali. Dobe kemarin gua usir tuh. Lu bawa pulang kagak tuh cewek lu? Buruan bawa pulang, gua bilang gitu ke dia. Jangan sampai tuh wadon bunting di sini, saya bilang gitu ke si Jali. Udah bilang bentar apa Po? Katanya madang dulu kita di sini. Ini rumputnya hijau banget, katanya begitu. Ya udah gitu lu madang lu puas-puasin tuh, garas dah tuh, bawa tuh bini lu, gue bilang gitu kan ke dia. Awas be tuh anak bocah sampai bunting, gue bilang gitu. Terus kata si Romlah, kagak Po, ayamnya cewek bener, kata si Romlah begitu. Ayamnya cewek baik-baik di sini. Si Jali juga udah izin ke ini kenya ke babe katanya. Izin mau bawa ayem, mau ngenalin ke Poika katanya begitu. Kali B dapat apel gratis, kata si Romlah begitu. Ya udah, enak bae lu minta apel gratis, gue bilang gitu. Si Jali juga gue kasih yang udah setengah dimakan burung, yang gratis mah. Kalau yang masih bagus mah gue makan dewek, gue bilang gitu kan. Ya Allah Po, pelit amat sih, katanya begitu si Romlah. Lu baru-baru bilang ke rumah gue udah ngatain gue pelit gitu kan. Udah be itu madang tuh, rumput tuh madang, lu iniin tuh, lu ratain semua. Mumpung si Bob lagi sakit, gue bilang gitu. Si Jali, "Ya Po, galak amat sih Po sama cewek aye Po," gitu kan si Jali tuh. Lu ngomel-ngomel masih madang bae. Ya udah Po, ini aye selesain dulu madang deh, ntar nih si Romle aye bawa balik dah ke sama bapaknya. Iya, bawa balik. Ntar kalau tuh bocah bunting ngebrabe gua. Ya kan? Jadi sial tujuh rumah, tujuh turunan. Ya udah, akhirnya pas madang itu habis diomelin ya, si Romlah nyusruk bae di situ. Udah be gue usirin, "Tuh sono noh, pergi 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 pergi," gue bilang begitu. "Ja," kata si Jali, "Po, ntar aye kesini lagi ya," gitu. Ya lu boleh kesini lagi, tapi jangan bawa cewek, kagak, aye kagak bawa si Romlah dah, aye bawa si Fatimah aja entar, katanya bujuk. Terus si Jali jelek-jelek juga ternyata banyak ceweknya. Kalau lagi kesini tuh kadang bawa 4-5 biji tuh ceweknya, bener-bener dah. Kita punya piaraan pada song-song banget. Ya dikasih hati minta jantung. Dikasih jantung minta ampela. Gua mah heran. Gua udah baik banget gua mah sama inian, apa namanya, sama binatang-binatang di sini. Gua mah burung gua kasih empan. Ya kan, burung gua beliin kuaci, gua beliin biji-bijian itu di pohon pir gua gantungin itu. Tetep be ngeberakin itian gua, apa namanya, jendela gua diberakin bae sama tuh burung. Gue bilang, "Gua udah ngasih lu makan, gua udah ngempanin lu, ya Allah. Gua minta mah udah apa, jangan pada ngeberakin kaca gua." Ya diberakin juga itu kaca. Bener-bener dah. Terus kemarin kucing, ya kan. Kucing cakep banget. Bulunya tuh ya Allah, bulunya gembel-gembel banget dah, warnanya abu-abu putih. Lah kita makan ya, kita kasih tuh kucing ya, kita kasih, kita lemparin itu namanya makanan-makanan kucing, dimakan sama dia. Tetep be ngeberakin ituan gua tuh, apa namanya, teras gue yang ini nih, yang coklat, yang di luar. Ujuk tahu sendiri tai kucing baunya, naudzubillah min dzalik. Kena kita nyiramin tuh tai kucing. Bilang, "Ya Allah, ini ya hewan gue baikin malah kagak ada timbal baliknya, malah ngelunjak." Ya kan? Terus ada lagi tuh si landak, si Mons, ya. Si Mons juga kan kalau bawa anaknya tuh ya 4 biji brerot gitu kan, 4 biji cucuk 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 gitu kan. Gue bilang, "Wah, si Mons tuh gue kasih wafer." Gue kasih wafer, gue kasih biskuit ya kan. Dimakan tuh emaknya sama anak-anaknya, biangnya itu, moyangnya pada makan tuh. Eh bujuk, gua ke ituan, apa namanya, ke tempat sayuran gua, itu tainya gelundur-gelunduran kecil di situ juga. Orang mah ya berak di tempatnya mengapa ya? Kagak, jangan berak sembarangan. Gua mah heran, gua mah udah baik bener gua mah binatang. Tetep be saban hari nyuciin jendela, nyuciin teras, ya kan, ngedukin tai. Ya Allah ya Robbi, heran gua mah. Tahu ntar nih ada hewan apa lagi yang datang ke tempat gua dah. Gua mah udah pasrah aja gua mah, yang penting mah gua dapet pahala ya ngempanin binatang. Nah, yang penting mah jangan pada julid bae sama gua begitu. Katanya mah, "Wah, jangan pelit sama mau mainian apa sama hewan, bagi-bagi," begitu. Lah dia mah kagak tahu ceritanya. Pada nyinyir bae yang ada. Katanya mah gua pelit sama hewan, gua pelit sama binatang. Ya Allah, binatang kayak apa bae juga gua empanin. Saking be. Ya, gua setiap hari gua kagak videoin, tiap hari gua kagak liatin. Yang ada mah nyinyir bae itu, nyinyir, mulut udah kayak cabe. Ya kan? Ora bisa diiniin, ora bisa diiket itu mulut. Nyinyirin kita bae. Pelit lah, beginilah. Terus kita panen ya, kita panen nih. Kita mah curhat aja nih ya, mumpung lagi live begini kita curhat bae ya. Kita panen buah, disangkanya kita kan ngikut-ngikutin yang lain begitu. Ya Allah ya Robbi, gua tuh ya awal gua panen tuh dari tahun 2000 berapa gitu gua panen buah gua. Sangkanya mah gua ngikut-ngikutin orang. Aneh gua mah. Gua udah, aduh. Gua dibilang apa namanya, plagiat segala macem, gua mah heran gua mah sama orang ya. Kayaknya dia baru nonton vlog gua kali ya. Kalau yang subscriber sama gua mah nggak mungkin ngomong kayak begitu. Ini mah kayaknya subscriber baru yang pada baru nongol, "Ih, ngikutin si anu, ih, ngikutin si ini, ngikutin si itu." Eh, bujuk buneng. Gue mah heran. Bocah pada julid bae, gue bilang gitu kan ya. Makanya, aduh, kita mah jadi vlogger serba salah bae, bocah. Lu kan tahu sendiri dah, yang pokoknya subscriber gue mah ya, pada nggak mungkin dah begitu. Ini mah kayaknya subscriber-subscriber baru atau yang baru pada nongol begitu, yang ada numpang lewat ibarat kata mah ya. Itu bener-bener dah ah. Kalau lu mah bocah, gue yakin kagak ada yang begitu, ya kan. Saya makanya saya bilang, "Ya Allah, Bang, gua nge-share salah, gua kagak nge-share salah, gua bikin video salah, kagak bikin video salah, eh bujug." Tapi mah gue tetep ini, apa namanya, semangat gue bikin vlog buat lu semua bocah di rumah. Pokoknya lu mah tenang bae dah. Nih pokoknya sekarang mah gue udah ngomong sama si abang, "Bang, gue mah sekarang mau bikin video apa be yang gue suka," gitu kan ya. Yang penting subscriber gue pada ini, pada setia nonton gue begitu. Ya kan? Iya, sabar banget saya mah, sabar. Makanya kan badan saya lebar banget ini mah. Karena sabar, begitu. Iya, begitu dah kita mah nih ya, curcol nih. Biar pada tahu dah tuh semua. Kalau ada komen-komen julid lah kita bagainin bae dah. Jangan pada dijawabin, ya. Bagain bae dia mau ngomong apa juga bagainin, jangan pada jawab-jawabin. Kalau dijawabin makin seneng mereka mah. Kita mah udah diemin bae, dia mau nonton syukur, dia mau kagak nonton juga nggak apa-apa. Ya. Kita mah bocah, di sini mah kita mah fine-fine aja kalau kata orang mah ya. Iya, jangan topan, jangan digeprokin, bagainin bae dia. Dia makin julid makin tua. Liatin aja entar semakin lama makin julid mukanya pada keriput entar, udah kayak nenek-nenek. Ya kan? Refreshing ke Jogja, ongkosin. Gitu. Iya, kita mah bingung. Ya Allah ya Robbi. Kita panen ini dibilang ngikutin ini. Kita kagak kelihatan ngasih binatang gara-gara yang vlog saya yang itu tuh, yang anggur saya. Dibilang katanya, "Ya Allah, Po, berbagi begini dong." Eh, buset. Ya pokoknya saya mah pusing dah main begitu, bagainin bae dah. Kadang-kadang saya tuh males banget gitu ya, males banget nge-vlog lagi begitu, pengen udahan begitu. Cuma kasihan buat pecinta, ya kan? Pencinta Po Ika, Abang None sekalian ya. Kalau kita berhenti nge-vlog, pasti pada nanyain, pada kangen begitu kan. Nah, kita mah kita udah lanjutin aja pelan-pelan, yang penting ada video begitu. Ya kan? Iya. Jangan stop, Po, kangen kita nanti. Ya, doain aja Topan ya biar gue sehat walafiat ya, sehat badan, sehat jasmani, rohani ya, jadinya kuat gue ya bikin vlog lagi. Iya, cuekin, kita cuekin bae udah. Iya. Aduh, sekarang mah makanya tuh sampai saya videoin tuh si Jali sama si ceweknya si Romla biar pada tahu begitu. Saya mah sama binatang mah welcome banget. Iya, udah apa maksudnya biar mereka tahu gitu. Tuh, binatang mah gue taruh tuh di depan, gue biarin dia makanin rumput, makanin buah. Begitu. Cuma kadang-kadang mereka ngelunjak, udah kasih buah, pohonnya dimakan juga. Batangnya dimakan, daun mudanya dimakan. Kan kalau daun mudanya dimakan, dia kagak numbuh itu buah. Kagak ngegedein. Kadang melunjak itu binatang kita iniin, kita mau udah kita sebarin apel di mana-mana begitu, tetep be. Dikasih jantung mintanya ampela, eh bujuk. Kita juga doyan ampela ya. Jangan kan binatang, kita juga doyan ampela. Saya dibandingkan ati dengan ampela, saya makan ayam. Begitu. Ya elah tong, begitu bae dah ceritanya ya. Kita mah begitu aja, saya ini lagi curhat nih ya. Pokoknya mah buat abang none, buat di rumah sekalian, saya minta dukungannya ya, di-share video saya biar saya makin semangat lagi gitu ya ke medsos kalian. Di-like video saya heran dah kadang-kadang saya baru ngupload video begitu ya, udah ada unlike-nya 1, 2 biji. Itu orang kali mah nyalain notifikasi cuma buat unlike doang kali ya? Astagfirullahaladzim, heran saya. Ada orang begitu bencinya sama saya gitu, ngaktifin notifikasi cuma buat unlike, ya Allah. Bener-bener pusing, kepala aing pusing. Ya udahlah begitu bae. Ya, Abang None ya, saya mah ini lagi curcol aja ini mah. Kita makan jarang-jarang begitu curcol ya enggak. Jadinya mah kita ya ini aja dah, cerita-cerita begitu. Jadi kalau ada komen-komen nyinyir julid, bagenin bae, udah kita bagenin ya. Yang penting kalian tahu begitu. Saya mah kagak ngikutin siapa-siapa video saya begitu ya. Itu mah ide saya sendiri, masak juga saya masak sendiri. Ya kan? Mungkin kalau misalkan ada yang nganggap saya ikut-ikutan, ya udah nggak apa-apa. Saya mah ikhlas bae ya. Pokoknya buat semua subscriber saya, minta dukungannya aja gitu ya. Di-like sama di-share aja udah begitu. Udah itu doang saya mah mintanya, cuma di-like sama di-share ya. Kalau mau komen, mungkin komen sekarang saya cuma love-love-in doang, soalnya sekarang kan udah punya 2 channel. Jadi saya love-love-in ya, love-love-in, tapi mah saya baca semua. Kalau ada yang nanya saya jawab. Begitu, ya. Ya udahlah. Nah, ngebacot bae saya ini, mulut kering. Udah mau 1 jam tuh kan. Ya, Abang None, mohon di-like, di-share video-video saya ya, di-share ke medsos kalian ya. Makasih banyak, Abang None cangcingnya Babe. Cipok-cipok. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.